5 datos increíbles sobre la selva amazónica. El 20% de todo el oxígeno del planeta proviene de esta región. Más de la mitad de las especies del mundo viven en el Amazonas. Existen árboles que pueden vivir más de 1000 años. Algunas tribus indígenas aún no han tenido contacto con el exterior. Cada año, el Amazonas se pierde un área equivalente a 2000 campos de fútbol. La selva amazónica no solo es un pulmón del mundo, sino también un hogar para una increíble biodiversidad que está en peligro. Cada dato nos recuerda la importancia de proteger este ecosistema único.